Fatalo fatu le suafa manu malolo tatou alii o Iesu Keriso. A te oe o lo mawhai ona whaafonga pe sila mai foi il Paul Kalame le nei o le ola fou i a Keriso. Te tono lo anga li leile atua i a te oe, ia e whapena i tatou uma o le atua le lei, o le atua alofa, na te le whailonga ina si tangata e alofa i a te oe, e alofa i lo ainga, e alofa i tangata uma lava o le na tula na o tatou wali. Ia ai o te fia maia se awa onga fo e tufa i nā tuai le fe au le ola fo i a Keriso, mai le evangelia Ioane o lona mata upo e wha, o le tala fo i lea i le taimina malanga tua Iesu, vai mai leo le tuspa ia e ao nau i atu o ia i Samaria. Ia ma le leiloa o i nā o le a whetaia e ai ma se tasi o tina, ia o se tina o ia mo o mia le ola fo, mai a tatou malamalama i le fo tala pe a whaamatala ina. Ia o i nasa ofo atua i Iesu le vaiola. A tatou wawaila i le tala i le whaatala noa ina o e Iesu o le tina, ia mawai o se tina o lo iaini ona mana onga, ia mawai o lo o whaapeo na iai le se senga o le malamalama o mea o lo whetala i atua i Iesu. Ia ma le malamalama fo i o lo whaapeo na iai le tina la tou. Matango fie le tala o lo iai, le ngata i lona amatanga, ai matango fie fo i lona whaai unga, o lona whaai unga na i ulava ina maua le tinale nei le ola fou le tatou te tau mwhai. E longo longo i le nei Paul Kalame mai lo ai, e sa o iei le ola fou ai au wala i a Keriso Iesu, mai e maua fo i lai le nei tala, ia femali wa ia Iesu i ona foi taimi le lalolangi. Ia e sa whapena ona tali ai mana onga whapena o tangata. E pei foi ona iai le tina le nei. Le la whaitawina le fionga le atua. Whamai tu spa ia ua o atu ia i le tasi ai o Samaria o sukara le ingoa. E la talatane i le whanua na avato Iakopo i lona atali o Iosefa. Wa iai le vaipuna o Iakopo, wa le la vafo Iesu lana malanga, ona nofo le o ia i lunga le vai, wa o i le tu aso po ua ono, wa sau le fafine o Samaria u tu vai, wa fetala iatu le Iesu au maia i a tiau o te inu. Ia e fai mai talia le fafine, fai upule iwa, fai mai leo le fafine Samaria i a te ia, pe fa pe fea, ona e fai mai se mea inu ai i a tiau o le fafine o Samaria a oe o le Iutaia. A wā ele aini mea e wheawe i a Iutaia ma Samaria. Ai whafonga i whetalainga Iesu na so ai. Whai mai whetalainga Iesu ana e loa le mea fua i fua le atua ma le ua whai atu i a te oe au mai i a te au o te inu. Po ua e ole mai i a te ia o na fua i atu le e ia i a te oe o le vaiola. O ina lai fia fai ese manatu o le tatou mataupu i le nei fo yaso. O le mana onga o lea lo o le tina. Ia peita iane ina ua o le atu Iesu se vai ai whaali mai lona le mea lai le tūlanga la o iai. O lona lea malamanga e le fia vea ia mea Samaria ma Iutaia. Ai feita lai lo Iesu li whaupunga lea ana e loa. Ana e loa le mea fua i fua le atua. Le ola fou lea. Le ola fou lea i a Keriso Iesu. Le o fetala ia Iesu le fafin. Ana e loa o le ola fou o le mea e fua i fua. E le aise tutongi e avatu fua le mea lofa lea po le ola fou lea. Ai awala i a Keriso Iesu. Le ngata i lea whamai Iesu ma le o lo whapea o na i fai upu nai e se fulu. Ma le ua fai atu i a te oe au mai a te o te inu. Ana i loa e fafine me e lua. O le o le atu e fia inu. Ia ma le mea lofa fua i fua le atua lea i a te ia. Ma Iesu, ana e i loa le mea na. Po ua e ole mai. Ona a vatu pe ona fua i atu le e ia i a te oe o le vaiola. Ola foula le ia Keriso Iesu. Le o tatou i loa i le isi vaenga tele taun tatou malamalama. O le vaiola e fua i fua. Na fio mai ma Iesu
e avatu fua I tangata peita a tatou leilo e le mfai foi la tatou wole iai tatou te mana na oai a tono le silea fa fitauli alai ona le mana o iai le tangata ona ile o na te le o iloa na te le o mana malaman o le nganga fo ile o le nei Paul Kalame e moli moli lo finangalo e tu atu yo tafatafa e fai ai lo filinga ai le ua manino lava le mafuanga o le o tina ona na te le iloa a tonu foi o se lui tau le ia tatou aua a tatou iloa o le ola fou ia ke riso o le mea e maua fua e foa I fua mai e le atua e ala ilona alo Iesu pe a fai tatou te ole atu ia te ia ona tatou maua le olanga fou lea ia ke riso Iesu ia na faa wau ale tala noanga pe ona sila fia le tala li nei ua felafo la fua I lava Iesu ma le tina ma wai foi o lo iai le mana manga o lo I tina la to I lona foi ola sa ili atu ili atua e le ia me se senga ma tatou e tofu tangata ma lona te tonunga o lo iai le mana manga o oe e foi le mana manga o au I o ta ola sa ili atu ili atua peita a tatou ai le fionga le atua o lo manino mai lava e te tau na fai tatou filfilinga I le mea lofa fua I fua lea na fio mai ma le alo le atua o le ola fou e wala ia te ia o le olanga e mawhai ai ona I loa atili le tangata isi mea matango fia le atua o lo whapea na wa umona saunia mo ia I le lalolangi le nei o lo whapea ona tatou ola masoi fuai o e lai lesi vaenga lea whai mai ia whitalenga Iesu o se inu le vai o te avatu ia te ia e le toi fia inu ia o le whaavavau o le vai o te avatu ia te ia e avea I totonu ia te ia o le vai e puna I lunga I le ola e whaavavau o nei upu o lo tala noa I le ola fou e le tu mause metas a e whaawau le ata o le vai e puna e inga e fou o lo amai e tau whaatusa I le olanga fou lea tatou te maua ia ke riso pe a tatou wole atu ia te ia e au mai mo I tatou lea soifuanga whaatusa lea I le vai ola wha mai a inu ai se tas o le a whapea ona puna I lalo nei e o lava I le ola e whaavavau I tala noa I le olanga ola atili ai lava le olanga ua I loa e le tangata e mana ia tele la le soifuanga lea o le tangata malona li I whaola o Iesu maua le la mafutanga fia ma mafuta I pea ma ola I fo I le lalolangi le nei I se o langa e fou ia so uma e fou pea e pei o le vai puna lea fa mai e puna I lalo nei e o lava I le ola e whaavava awa e fo I la e le tapua inga o I fo I le talanoanga lea na fetala ia Iesu mantua o le talano atu Iesu le tapua inga ia whaani mai fo le finangalo le tinala tau ia I tulanga o la ua ia ilona foi mala manga I mea tau tapua inga ai fetala ia Iesu le fai upa e lua suma le wha o le atua o le anganga lava ia o e tapua ia te ia e te tau ona tapua ia tuai I le anganga ma le wha maoni o le aunga leo le wha moe o le olanga fou ia ke riso ia mawhai ei ona avea le tangata o le tangata e tapua I le atua ai na te whaia mai ta ele o lona loto I le anganga ma le wha maoni o atasi le mea e fesoasoani le anganga o le atua ia I tatou tapua inga whai I le atua awa o ia o le tau ona tapua ia I tangata tasi la lea mea manai ai le olanga fou ia ke riso o le awha pia fo na o ina ai tatou I le ola tapua I atu I le atua le olanga o le tangata ua whaafowina whaolaina mana iloa o le a avea ia o le tangata e tapua I le atua a e tapua I e pe o le whaasinonga al whai upu lea I le talanoanga alea Iesu ma le whine Samaria e tapua I le anganga ma le whaamaoni whai mai o tangata whapena la e sa ili mai ai le atua tua inga tapua inga whapena o le mana ia la whai unga le tala ia o le whai mai na umane le tala ua whapena o na alu le whawhine le nei whai mai le whai unga le tala le whai upu le lusu ma le vanu o na tuu le whawhine o lana vai
ai alu ile ai ua fai atu tangata o maia va ai tangata wa ta mai a cha mea umalava o faia pe leo le ke riso e alea ona la to wo ile e tu ole ai wo mai ia te ia wa ai la e swinga lea o le olanga fo lea e tatou tuli ile nei por kalame ua a vea le tina ma tina e alu ma tau atu ma failo atu i tangata lea lii o Yesu te ioi foi o le fa moe lea o le olanga fo lea ia ke riso e feliua ina ai fe suia ina ai wa vea i tatou ma tangata tapuai au a vea foi tatou ma tangata e taulongolongo le tala lea ia Yesu na suia ai o tatou olanga e mo o mia foi le failo atu isi e na o Yesu lava e mawhai o na mawai le feliua ina ma le suinga ma le angai luma o le soifua o le tangata le ana tupu le fafine lea Samaria na alo e utu vai le aso ma le lilo i o na manatu o le aso leo le a fetaiai pe felo ai ai ma le whaola o Yesu ma mawai se feliua inga ma se suinga o lona soifua mai se tina utu vai a o le tina ua suia lona o langa ia ma ngai atu lo e fai matina e tau watu le tala ele lei iso se tangata o lo mfai ona fetaiai o le wha moe fo e lea mo tatou e ma fai ele atua ona feliua ina i tatou uma e fai matangata e tapua e wha maoni i lea nganga ma le wha maoni ai le ngata i lea e fai matangata e longo atu le tala le lei a Yesu ia i latou uma o lo whapea ona mo o mia le nei fe au taua e ala ia ke riso Yesu ia wha manuia ai le atua i lau whafonga lau sila mai ia ma e ole atu foi oe le atua ia faia le atua lona finangalo ia te oe ma faia i oe o se tangata wha manu ina ua e maua le ola fou ia ke riso ia wha manu atu le atua le nei aso ona o le swafa o Yesu amen.